Yfir 2000 heimilisofbeldismál eru tilkynnt til lögreglu á ári og hafa aldrei verið fleiri. Á 10 ára tímabili voru 6 myrt af maka sínum. Í 5 af þessum 6 tilvikum voru karlar gerendur og konur þolendur. Fulltrúar í samninganefnd Úkraínu og rússneski auðmaðurinn Roman Abramovich hafa fundið fyrir veikindum sem talið að séu tilkomin vegna eitrunar. Aðal framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna boðar friðar umleitanir. Heilbrigðisráðherra segir að endurbæta þurfi eldra húsnæði Landspítalans samhliða byggingu nýs spítala til að mæta aukinni þörf fyrir heilbrigðisþjónustu. Ölfusá hefur belt sig út í leysingum og vatnsrennslið þrefalt meira en vant er. Göngu og reiðstígar eru víðast hvar á kafi. Grínistinn Chris Rock ætlar ekki að leggja fram kæru á hendur leikaranum Will Smith sem rak honum kinnhest á miðri Óskarsveluna hátíðinni í gær. Gott kvöld. 80% þeirra sem beita ofbeldi í nánu sambandi eru karlar og 70% þolenda eru konur. Á tímabilinu 2010 til 2020 voru 6 myrtir af maka sínum. Í 5 af þessum 6 tilvikum voru karlar gerendur og konur þolendur. Samkvæmt nýrri skýrslu ríkislögreglustjóra hefur tilkynningum heimilisofbeldi og ofbeldi í nánum samböndum fjölgað undanfarin ár. Yfir 2000 tilkynningar berast nú á ári vegna heimilisofbeldis, þriðjungi fleiri en árið 2015. Það bara gríðarlega mikilvægt að það sé, sem sagt, fólk bæði leiti sér aðstoð að geti það mögulega gert það sé búið að við ofbeldi á heimilum því að það bara mjög alvarlegt ástand að búa við og ástand sem að oftast batnar ekki að sjálfu sér, ekki sér talað heimili þar sem að börn búa því það óviðunandi aðstæður fyrir börn að búa ofbeldisheimilum hvort sem að ofbeldi beinist að þeim sérstaklega eða ekki. Þriðjungur heimilisofbeldis af hálfu foreldris, barns eða annars ættingja en annars það maki sem beitir ofbeldinu eða fyrrum maki. Mikill meirihluti gerenda eru karlkyns, aftur á móti eru konur í meirihluta þolenda. Og hlutfallið jafnvel enn meira afgerandi þegar gerandi fyrrverandi maki. Þekkt að konur eru taldar í hvað mestri hættu á að verða fyrir alvarlegu ofbeldi þegar þær reyna að yfirgefa makan. Það mjög líklegt að ef einhver beitir maka sinn ofbeldi að það gerist oftar en einu sinni og oftar en tvisvar. Það líka alls ekkert ólíklegt að einhver sem hefur beitt einn maka ofbeldi beiti annan maka ofbeldi. Þannig að sumir ofbeldismenn eiga marga þolendur þarna úti. Á 10 ára tímabili voru 6 myrtir af maka sínum. Í 5 af þessum 6 tilvikum voru karlar gerendur og konur þolendur. Þetta alvarlegasta birtingarmynd heimilisofbeldis en ég held að það sé mikilvægt að hafa í huga að oft er ofbeldi sem beitt á heimilum þess eðlis að það bara heppni að þolandi sleppi lifandi. Og þið ætlaði að fjalla nánar þetta í Kastljósinu í kvöld, Baldvin? Já, við fáum Sigríði Björk Guðjónsdóttur, ríkislögreglustjóra til okkar og ætlum að rýna nánar í þessa skýrslu. Stóra spurningin auðvitað hvort að fjölgun tilkynninga þýði að þessum málum sé að fjölga í raun og veru. Við ætlum einnig að ræða við hann málsmeðferðartíma þessara mála í kerfinu. Við ræðum einnig við unga konu sem að kom til Póllands í dag. Hún hefur ekki fengið viðunandi meðferð við endometriósu á Íslandi og í lok þáttar skoðum við svo dans- og hönnunarkeppni Samfjess sem fór fram helgina. Takk fyrir þetta. Antonio Guterres, aðal framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna, boðaði í dag umleitanir til að koma á mannúðar vopnahlýi í Úkraínu. Sendinefndir stjórnvalda í Úkraínu og Rússlandi héldu til Tyrklands í dag, en friðar viðræðum hefur verið frestað til morguns. Rússar vilja að Úkraína verði hlutlaust ríki og forseti Úkraínu, Volodymyr Zelensky, hefur lýst yfir vilja til að skoða þann möguleika. Stjórnvöld í Rússlandi undirbúa nú takmarkanir á komu fólks frá þeim ríkjum sem talin eru óvinveitt Rússlandi. Utanríkisráðherra Rússlands tilkynnti þetta í dag. Дополнительно сейчас разрабатывается проект указа президента об ответных мерах визового характера в связи с недружественными действиями ряда иностранных государств. Этот акт введет целый ряд ограничений на въезд на территорию России. Я убежден, что никакие угрозы, шантаж, ультиматумы не заставят нас отказаться от суверенитета, самостоятельности, отречься от нашей многовековой истории, от завещанного нам предшественниками богатейшего духовного наследия. Ólöf, þó að Lavrov boðið þarna að ekki verði öll velkomin til Rússlands, þá liggur straumurinn kannski meira frá Rússlandi þess að þetta er hann.
Já, bjórframleiðendurnir Heineken og Carlsberg tilkynntu í dag þau ætla að hætta allir starfsemi í Rússlandi. Þá ætlar fjölmiðlinn Novaya Gazeta, sem svona einn helsti fjölmiðlinn sem ekki svona á vegum stjórnvalda, að hætta útgáfu á blaðinu, allavega í bili. Og það vegna afskipta að fréttaflutningu og þessum að geta ritstjóri blaðsins Dimitri Muratov, sem fekk í fyrra friðarverðlaun Nobels fyrir einmitt baráttu fyrir fjölmiðlafrelsi. Mm. Og svo búið að fresta friðarviðræðunum til morgun, svo nú upp í grunnsendur að það hefur verið eitrað fyrir fulltrúðum Úkraínu. Já, og það sko Wall Street Journal greindi frá þessu bara nú síðdegis og einn af þessum þremur, það segjast í þeirra umfjöllunum að þrír sem að tóku þátt í þessu viðræðum hefði fundið fyrir veikindum sem talið að hafa komið til vegna eitrunar og BBC greinir frá því að Roman Abramovich, auðkýfingurinn rússneski, sé einn þeirra en hann hefur tekið þátt í þessum viðræðum. En það sem við komum fram bara núna síðustu mínútum líka að allir eru búin að ná sér og það rannsóknarfjölmiðl sem heitir Bellingcat sem að styður þessa umfjöllun Wall Street Journal en segist ekki að vilja koma fram með þessar upplýsingar fyrr bara að ótta við sko líf þessa fólk sem að á í hlut en það þessast talið þetta hafi bara verið svona viðvörun ef að við getum sagt sem svo. En þetta svona alltaf að koma meira og meira fram og við höldum áfram að fylgjast með þessu en á sama tíma þá eru átökin ennþá að geisa og fólk heldur áfram að flýja og þeirra meðal eru þrjár konur sem allar á níræðisaldri og lifðu af helförun. Það eru líklega fæstir sem hyggja á flutninga landa á milli á níræðisaldri en þrjár konur sem nýverið flúðu frá kænugarði áttu fárra kosta völ. Þær eiga ýmislegt sameiginlegt. Allar eru þær 83 ára gyðingar sem lifðu af helförina. Hún minnist þess að hafa falið sig undir borði undan sprengjugni nasista þegar hún var lítil stúlka. Að lokum flúði hún land ásamt móður sinni og nú neytist hún til að flýja á ný undan árásastríði Rússa. Дело в том, что у нас убежище поблизости нет, и оставалось только молиться Богу. Kaldhæðinni örlaðana slík að allar þrjár hafa þær nú fengið skjól í Þýskalandi. Ну, я для себя посчитала, сколько нужно будет, пока не освободят мой город, то я бы, конечно, хотела бы остаться здесь, потому что здесь на удивление нас очень хорошо приняли, очень, ну просто на 5 с плюсом. Það bil 3500 gyðingar, ungir sem aldnir, hafa flúið til Þýskalands frá Úkraínu. Stjórnvöld hafa þegar boðið þeim varanlegt dvalarleyfi sem hluti af viðleitni þjóðverja til þess að bæta fyrir þjáningar gyðinga í seinni heimstyrjöldinni. 10,000 gyðingar sem lifðu hölfurina af hafa búið í Úkraínu. Minnst 500 þeirra þurfa á sérstakri aðstoð að halda. Og það erfitt og flókið verkefni að koma veikburða fólki úr landi í miðjum stríðsátökum. En stöllunar þrjár hafa fengið inni á sama hjúkurnarheimili í Frankfurt. 484 úkraínumenn hafa sótt alþjóðlega vernd hér á landi frá því innrás Rússa hófst. Þar af eru 259 konur og 143 börn. Í stöðuskýslu landamærasviðs ríkislögreglustjóra kemur fram að 3,8 miljónir hafi flúið Úkraínu til nágrannaríkja í Evrópu. Þar af hafa 2,3 miljónir flúið til Póllands. Helgina sóttu 90 manns frá Úkraínu vernd hér á landi. Félagsmálaráðuneytið vinnur nú að því að gera samninga við gisti og hóteleigendur til að tryggja fullnægjandi skammtíma úrræði fyrir fólk sem sækir vernd. Og þá skiptum við yfir á Keflavíkurflugvöll. Þar Valgeir Örn Ragnarsson fréttamaður. Já, það kemur líka fram í þessari skýrslu að síðustu 7 daga hafa 161 úkraínumaður sótt hæli hér á landi, alþjóðlega vernd. Og ef hægt að nota þær tölur sem forspárgildi, þá megi ætla að 644 úkraínumenn komi hingað til landsins næstu 4 vikurnar. Sigurgeir Sigmundsson, yfirlögregluþjónn, þetta svipaður fjöldi og þið áætluðu eða kannski bara erfitt að gera áætlanir? Það erfitt að gera áætlanir, þetta meira en fyrstu spár gerir ráð fyrir en þær voru svolítið blindar. Nú voru farin að sjá reynsluna betur hvað að koma, þannig að við teljum þetta vera áræðanlegri tölur núna. Nú að koma vel frá Katowice í kvöld í Póllandi. Vitið fyrirfram hversu margir úkraínumenn borð? Já, það fáir á þeirri vel. Langflestir hafa komið frá Varsjá og Katowice
einnig Vínaborg og öðrum borgum austalega Evrópu en líka frá bara ýmsum öðrum borgum innan Evrópu. Hvert svona ykkar megin hlutverk hérna og hvernig hefur þetta gengið? Okkar fyrsta hlutverk að taka vel á móti fólki sem í gríðarlegri neyð en við þurfum líka að taka niður fyrstu upplýsingar og skrásetja leiðbeina fólkinu áfram. Jafnframt að geta þess að það sé ekki fara fram hér mansal eða smygla fólki og þá sérstaklega varðandi börn. Við hikum ekki við að kalla á barnaverndarnefnd þegar að okkur líst ekki á eitthvað slíkt. Og í öllum tilfellum þegar að fylgdarlaus börn á ferðinni án forráðamanna að þá fara þau umsjá barnaverndarnefndar. Og við viljum vera samferðum að þeir sem fylgja börnum síðan þeirra foreldrar eða forráðamenn. Bara stutt inn í lokin, hérna komið upp skilti með ukrainska fánanum og ukrainsku letri, þetta og hvað erum við að sjá hér? Hér eru ukrainamenn raunboðinu velkomnir og bent á tvo valkosti, þar annars vegar þeir geta komið og verið í 90 daga sem ferðamenn eða hafa húsnað og framfærslu. Ef þeir þurfa aðstoða þá eru leiðbeiningar hér það og við munum þá taka niður upplýsingar og skrásetja og leiðbeina þeim áfram. Þetta eru svona fyrstu upplýsingar. Takk fyrir þetta, Sigurgeir Sigmundsson, og með þessum orðum þá kveðum við hérna af Keflavíkurflugvelli. Takk fyrir þetta, Valgerður Ragnarsson. Heilbrigðisráðherra tekur undir með forstjóra Landspítalans að engan tíma megi missa við að bæta stöðu heilbrigðiskerfisins, fjölga þurfi legu og hjúkrunarrýmum og efla forvarnir samhliða uppbyggingu nýs spítala. Í skýrslu ráðgjafafyrirtækisins McKinsey segir að þörf verði fyrir helmingi fleiri legurými árið 2040 en gert ráð fyrir í nýjum Landspítala að óbreyttu. Fram kemur að grípa þurfi til stórtækra aðgerða til að bregðast við stöðu heilbrigðiskerfisins. Forstjóri Landspítalans segir meðal annars að nýta verði þær byggingar við hringbraut sem fyrir eru en ljóst að sumar eru illa farnar, meðal annars vegna miklu. Samhliða verðum við að skoða þessar gömlu byggingar og byggja þær upp. Ég nefni krabbameinsdeildina, ég nefni geðdeildina, húsi þar og ég held að þetta, við getum ekkit beðið með það. Forstjórinn dróð þetta bara mjög vel fram í viðtali við ykkur. Willum segir að ásamt framtíðar áformum uppbyggingu hjúkrunarheimila þurfi að efla þjónustu við þá sem geti búið lengur heima og efla forvarnir í öllum aldurshópum. Í skýrslunni áætlað að þörf á vinnuafli muni aukast allt að 36% til 2040. Willum bendir á að starfshópur vinni að lausnum á núverandi mönnunarvanda. Þar spili inn í kjör og starfsaðstæður og það síðanefnda muni lagast með nýjum spítala. Svo eru það bara auðvitað. Verðum að treysta á góða kjarasamninga, samhliða aðbúnaðinum vegna þess að við eigum svo mikið undir því að þessar stéttir þeim líði vel til að þau getur þjónustu okkur sem best. Þá segir ráðherra að skilgreina þurfi vel starfsemi spítalans og auka samvinnu við aðrar heilbrigðisstofnanir og einkageirann. Ekki sé nógu gott að bygging spítalans hafi tekið svona langan tíma. En við berum svolítið ábyrð þar pólitíkin og höfum mátt gera þetta fyrr en svona staðan. Víða land flætti vatn út á vegi í gær og í morgun. Bóndi Ásahreppi segist ekki hafa séð svo mikla vatnavexti áður í 12 ára búmennsku sinni í hreppnum. Þetta þó ekki með öllu slæmt því þessi blauti vetur dregur úr líkum á gróðureldum í sumar. Íbúar í Norðlingaholti í Reykjavík hafa orðið vitni að töluverðum breytingum síðustu daga. Þeir sem hyggja á gönguferðir hérna Norðlingaholtið ættu frekar að taka stígvélin heldur en gönguskóna því áin bugða hefur flætt ansi hressilega yfir bakka sína. Þannig að göngustígar og sumstaðar umflotnir. Ekki er vitað tjóna þessum vatnavöxtum og vatnið líka alltum líkjandi skammt frá í Heiðmörk. Núna stöndum við hliðin á einhverjum læk. Hvaða lækur þetta? Já, þetta nú svona öllu jafna ekki lækur, heldur reiðstígur sem liggur hérna í gegnum Rauðhóla. Reiðstígurinn kominn alveg á kaf. Sumstaðar hefur vatn umlukið trjágróður. Þetta svona bæði gott og óvont. Þetta dregur úr líkum á að við lendum í svona þurru ástandi eins og við skógareldurinn í fyrra í Heiðmörk. En það samt svona ekki gott fyrir gróður að vera vatnssósa í langan tíma. Selfyssingar hafa einnig orðið varir vatnavaxta. Ölfusáur, straumþung, ólgandi og hvít fyssandi. Kvöldmata leiti í gær var þar mesta rennsli sem mælst hefur í 9 ár. Sem betur fer þá þurfum við ekki að hafa áhyggjur af þessu sýnist mér. En þetta samt sem áður gríðarlegt vatnsmagn. Það þannig að venjulega flæða hér ána yfir 400 rúmmetrar á sekundu sem gríðalegt magn. En núna það þrefalt, þannig að þetta myndi fylla Laugardalslaugina á einni sekundu. Í Ásahreppi hafa bændur fundið fyrir bleitunni. Girðingin komin á næstu á kaf hérna? Já, þetta búið að vera hörku vetur hérna hjá okkur. Fyrst náttúrulega fór alltaf kæfi snjó og flest alltaf girðingarnar brotnuðu.
svo kom rigningin og við erum hérna með nýja tjörn sem að hefur nú ekki verið hérna oft áður. Þannig að við stefnum kannski á því að fara í fiskeldi hérna, ef þetta heldur svona áfram. Er þetta svona meiri vatnavextir heldur þú ert vanur að sjá? Já, við erum búin að vera hérna í 12 ár og þetta nú svona versta, bæði snjórinn sem var hérna í vetur, svona dróið mikla skafla upp í húsinu þar og svo bleitan. Og svona öll tún og allt svona, þetta hálfa ógeðslegt, allt einhvern veginn blaut og já, ógeðslegt. Þjórsá mjög vassmikil að sjá. Þetta hafi nú verið bara í hámarki í gær. Þetta sjáu þetta svarta hérna í ánni, eirarnar, að þær voru alveg á kafi allar í gær. Við köllum þetta ekki rigningu núna, sko. Þetta bara svona léttur úði, sko. Já. Með hvernig þetta búið að vera. Já. Búið að rigna ansi stíft hérna. Já, þetta búið að vera leynda vetur. Víðar land hefur vatn flætt yfir vegi og sumstar þarf að loka vegum vegna leysinganna. Er þetta drullu tímabil núna? Já, það svolítið drullu tímabil. Og það dálítið vandasamt að ganga í drullunni. Það eins gott að vera bara á stígvélunum. Þá fyrir við norður í land. Sviðstjóri hjá Orkustofnun segir ofnotkun einkabílsins á Akureyri vera menningu sem bæjarbúar verði að stíga út úr. Það kostar bæjarbúa rúmlega tvöfalt meira að reka bílaflotan en alla leik- og grunnskóla bæjarins. Samgöngukannanir sem hafa verið gerðar hérna á Akureyri sýna að 8 af hverjum 10 bæjarbúum fara til og frá vinnu á einkabílu við veturinn. Og allir þessi akstur, hann kostar sitt því að það er áætlað að Akureyringar eyði 4 miljörðum á hverju einasta ári í bensín og dísel. Bæjarbúar ættu heldur ekki verið vandræð með að finna næsta sölustað því í bænum eru nú starfandi 13 bensínstöðar. Það var Vistorka sem heldur utanum framleiðslu sjálfbærs eldsneytis á Eyjafjarðarsvæðinu sem tók tölurnar saman. Í úttektinni kemur fram að ef meðalverð bíls er 3 milljónir og reksturinn rúmlega milljón séu Akureyringar að reka fólksbíla fyrir 19 milljarða á ári. Til samanburðar má nefna að allur rekstur leik- og grunnskóla í bænum kostar 9 milljarða á ári. En hvað veldur þessu? Þetta bara menning sko og menning sem við þurfum að stíga út úr og ég held að það sé rétt í tíminn af því að við erum líka að fá ýmis tæki og tól. Já, það hefur vissulega komið fram ný tækni, rafmagnshjól, rafskutlur og deilibílar. Þá frítt í strætó í bænum en fólk duglegt að nota þetta. Keyrirðu mikið? Já, allt sem þarf. Allt sem þarf. Myndirðu segja að keyrir þér of mikið? Nei, bara þegar þarf. Notar þú bílinn mikið? Já, eingöngu einkabíl. Hvers vegna? Bara það þægilegt. Finnst þér Akureyringar nota bílinn sinn of mikið? Held ég ekki. Heldur að Akureyringar getur verið duglegri að labba og hjóla og slíkt? Já, margir hverjir, auðvitað ekki allir. En margir getur gert það. Heldur þú notir bílinn of mikið? Hvernig það? Já, örugglega sko. Þetta ekki bara einhver leti í Akureyringum? Nei, já, ég kemur nú á sunnan og ég hef ekki upplifað annað en hér sé afskaplega duglegt fólk. Það var ekki verðluna afhendingin sjálf sem stóð upp úr á 2004. Óskarsverðluna hátíðinni í Los Angeles í gær. Leikarinn Will Smith löðrungaði grínistan Chris Rock harkalega eftir óviðeigandi brandara um eiginkonu hans. Fordæmalaust í sögu Óskarsverðlunanna segir sérfræðingur í dægurmálum. Já, það má kannski skipta þessari velunahátíð bara í tvennt. Það er svona kannski fyrir og eftir löðrungin. Segir Freyr Gía Gunnarsson, fréttamaður og sérfræðingur í dægurmálum. Það sem að kannski upp úr stendur er að hún fangar eiginlega það sem að Hollywood gerir best. Það er að búa til langdregnar velunahátíðir, þakka niður óæskilega hegðun og hampa ofbeldismanninu. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh. Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me. Keep my wife's name out your fucking mouth. Wow. Þetta einfaldlega bara fordæmalaust. Í sögu Óskarsverðlunanna. Hálftíma síðar tók Will Smith við verðlaunum sem besti leikari fyrir kvikmyndina King Richard sem fjallar samband tennisstjarnanna Serenu og Venus Williams við föður sinn. Denzel said to me a few minutes ago, he said at your highest moment, be careful, that's when the devil comes for you. Já, það sem að kannski vakti athygli er að
hann baðst afsökunar á hegðun sinni en hann baði ekki Chris Rock afsökunar á því að hafa löðrungaðan. Í ræðunni sagði Smith einnig að það væri hlutverk hans að venda fjölskylduna. Svo bara fór hann í sína veislu sem haldin þarna á vegum Vanity Fair þar sem að hann dansaði bara við sína tónlist og lét eins og ekkert eða í skorist. Chris Rock ákvað að leggja ekki fram kæru. Freyr Gía segir flesta hafa fordæmt hegðun Smith. Það er einhver blöðum að það að fletta að Chris Rock sagði mjög óviðeigandi brandara sjúkdóm eiginkonu Will Smith. En það er ekkit sem að réttlæti þessu ofsafengnu framkomum. Annar og góður hápunktur, segir Freyr, er ræða Troy Kotsur, besta leikara í aukahlutverki fyrir kvikmyndina Kóta, sem var einnig valinn besta mynd ársins. Hún fjallar stúlku á unglingsaldri sem á heyrnarlausa foreldra og dreymir frama í tónlist. I just wanted to say that this is dedicated to the deaf community, the CODA community and the disabled community. This is our moment. Og það ætlum við að líta til veðurs. Áframhaldandi austanátt en heldur hægari á morgun og birtir víða til. Frost víðast hverri nótt, mest norðaustanlands en hiti yfirleitt yfir frostmarki á láglendi yfir hádaginn. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veður horfurnar á loknum íþróttafréttum sem hann Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Arnar Þór Viðarsson, landsliðsþjálfari karla í fótbolta, segir það mikilvægt fyrir framþróun íslenska liðsins að mæta sterkum andstæðingum. Ísland mætir Spáni í vináttuleik annað kvöld. Valur og Fjölnir leika úrslitaleik deildarmeistaratitil kvenna í körfubolta á miðvikudag. Næstsíðasta umferðin var í gærkvöldi og sú síðast á miðvikudag. Og talsverð spenna í úrvalsdeildum karla í handbolta og körfubolta en leikið var í báðum deildum í gærkvöldi og styttist í úrslitakeppni. Þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Yfir 2000 heimilisofbeldismál eru tilkynnt til lögreglu á ári og hafa aldrei verið fleiri. Á 10 ára tímabili voru 6 myrt af maka sínum. Í 5 af þessum 6 tilvikum voru karlar gerendur og konur þolendur. Fulltrúar í samninganefnd Úkraínu og rússneski auðmaðurinn Roman Abramovits hafa fundið fyrir veikindum sem talið að séu tilkomin vegna eitrunar. Aðal framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna boðar friðarumleitanir. Heilbrigðisráðherra segir að endurbæta þurfi eldra húsnæði Landspítalans samhliða byggingu nýs spítala til að mæta aukinni þörf fyrir heilbrigðisþjónustu. Ölfusá hefur belt sig út í leysingum og vatnsrennslið þrefalt meira en vantir. Göngu og reiðistígar eru víðast hvar á kafi. Og grínistinn Chris Rock ætlar ekki að leggja fram kæru á hendur leikaranum Will Smith sem rak honum kynhest á miðri Óskarsveluna hátíðinni í gær. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En þessum fréttatíma lokið, verið þið sæl.